Kha mi tia cun ṭuannak lei tikah cun kan bang thlang i zing tho kha har si ko. Second wave hnu hi kan har. Nang kum ziat na si? Kum ziat na si? Kum ziat na si? Kum 5 maw? 5 maw? Na hmin te zo si? Ya, zo e? Fanny. Oh. Avengers maw na uar, uar nang tla? Avenger ah ziang mi na uar bik? Ha? Avenger ah ziang mi na uar bik? Ziang mi Power Ranger e? Oh ya. Tu cu ziang mi te na in? Chui maw? Falam volunteer na hak bik. Ni na he. Zinglam din kha, zinglam din kha son khe theu. Kha son maw khe theu? Volunteer ziang mi na ṭuan theu? Sawla, sawla. Ziang mi na ṭuan theu? Ziang mi pawl na ṭuan theu? Thiam tuk, thiam tuk. Cumi thei le te. Ziang mi na a? Chim bawng ti ka ṭuan tuah si lo maw? Zarh khat ah voi a sin han a ṭuan theu na? Ni nga maw? Thangkuk. Keimah Korea in kha. Ka mah hi. Ai, ya, ya. Ta ki ya. De. Ara ci. Kai pai maw? E, fung la bawl ma te maw? Cungbawi ti, kan kawmawk thei, tui ha he, na lungawi nasa. Kut cu, ti bai duh lo, ta tu vek lai cu. Khi malte thu dak kan lo nei duh ti. Tu a thawk tak ti COVID second wave thleng hlan deuh teu, hmaisa sawn khi. Tu hmaisa sawn maw tu khi, khui mi si har deuh, nan na ṭuan ai. Second wave hnu hi kan har. Nan har deuh ti. Second wave ah hi malte. Hmaisa kha cu, nan tam tla vek in kan hmu tu lam khi ziang ti vek an hlau deuh maw maw, tu hi an active sawn lam si. Hmaisa sawn maw te ka sawn an active sawn. Neta sawn hi kan active lo hi aw a cang. Oh, cuti sawn hi. Oh. Si, si. Minung tla hi cu 40 le ti cu kan in ko. Oh. Keimah te, keimah te. A report ngaingai cu thei ngah thei lo. Si, si. Lo thei cu, lo thei len cia um ti cu. Zo cio theih si ti Falam ah tla nanmah pawl um ruangah kha tu quarantine pawl tla khi ti zohkhenh theih vek khi si tikah kan lungawi a sai. Nangmah te ziang tluk in na lungawi mi te in sim te ve. Si ti, ni cu tlawngkai lai kan si vekin ziang kha tipin a cozah hnaṭuan lam in le cuti vek pawl, ziang si NGO lam in ṭangpai theinak le ziang hman kan nei ve lo tikah himi te volunteer khuasung mipi humhimnak hrangah tin hi thazaang suah ihsin ka pok theimi tluk ah hi tam tuk ka lungawi zo keimah le keimah la hi lungkimnak le ti diriamnak tampi ka ngah. Harsatnak tla tampi um ning ka zum. Si, harsatnak la hi tam zet si ko nain cumi cu, a thawk rengreng ihsin pumpek ih na ṭuanmi si tikah cu tivek te cu, tuar khal le a phung si ko ti hrawng te khi mah a peknak te thawn mai kan nor vivo si ko. Si, nan pacang man te. Si vek ko, ya, si, kan lungawi tuk lawlaw si ko. Ziang tluk in si na uar si ko. Ziang tluk vek in na uar. Bak, bak tuk maw na uar. Ya, a zam thei ruangah maw na uar, maw a cak tuk ruangah na uar. Cak tuk hi maw? Atu hi phun ziat na kai? Phun nga maw? Mi ciang si. Phun nga. Oh, phun nga rori maw na thleng zo. Volunteer ṭuan hi nuam maw? Upa le na ṭuan pei maw? Ṭuan ning te. Na papa team mi si ko lo. Si e. Na papa team mi vek in maw na ṭuan ning? Maw nangmah papa vekin? Zo vekin, zo vekin. Zo e. Engineer. Engineer. Wow, engineer maw na ṭuan tum? Doctor na paih lo maw nang cu? Wow. Engineer na si ding, ziang mi na tuah ning? Ha? Ziang mi na tuah ding engineer si, ziang mi tuah? Thil kan sak lo. Wow. Lungawi. Kamsahamnida, tiah. Ciao, keimah khan cu yin hi. Kan phit na das. Oh. Kan phit tuah ci. Oh, nga ko man le cu keimah ka ko le ngai bi cu. One, two. Tiah kha. Na ti ṭheh le na maw hi? Five, four, three, two, action tiah kha now. Action. Five, four, three, two, one, action. Kina tiah. Okay. Hmaisabik ah te, Falam ziangmi vengin tu himi Falam COVID volunteer na rak join mi si, himi te si. Fathok vengin volunteer ka rak join mi si. Volunteer hi vice president ka rak ṭuan mi si. Volunteer vice president te, na hmin kha Abigail. Thei lo a tam kha. Si, hmaisawn ah ti, tu nan ṭuannak tla rei thlang i, nangmah nih ziangmi zawn si a harsa bik na ti ṭheu mi? Harsa bik ti ahcun ṭuannak rei tikah cun kan bang thlang i zing tho kha harsa kha. Zing tho ti nai pia sin tho ṭheu. Tu hlan ah cu 6 le khuai. 6 le khuai tho i. 7 kha bazar an kai. Bazar an kai, rawl suang. Rawl kan suang ti. Cule pek spaghetti. Cuti si, tu nangmah bulpak lawng si loin ti, tu na ṭuanpi nunau zate huap hrangin ti, himi hrangah te an harsatnak hi ziangmi bik pawl si? An harsatnak hi a bik ah cu rawl suangtu pawl hrangah khan harsa si ko, ziangah tile, caan caan le minung an mal caan um ah khimi ah khan harsa, anmah nih tla an pek ṭul caan um maw hin ti ah. Tin kha si, a bik ah khimi kha si ko, an bang thawn, nupi an pek phah thawn, ṭuan thei lo tete tla an um phah phah, dam lo tla an um phah phah maw. Si, si. Cule ti, thuhla me tete ka thei ti. A veikhat veihnih kha, mipa volunteer pawl ti an man lo caan ti vek ah, nanmah nunau pawl lawnglawng nan pek caan ti vek um ti vek khi. Khi vek caan ah kha khi ziang lo ti nan lo ter ṭheu ti vek thu kha kan thei. Khi vek te hi a har maw maw kha tin si nan um ṭheu mi khi. Khi vek caan cu kei ka tong dah lo i. Tong dah lo ti. Midang an tong i si pei maw kei cu ka tong dah lo ka ti. Cule, volunteer dinhmun in ti tu Falam hrangah ti hi vekin hna na ṭuan rero mi hi, nangmah hi na uang awk maw ti khi na cenat awk maw? Cenat awk nasa, tal caan le tal cu nu le pa nih kham maw? Natnak an hmu ti vek hrang tal cu, siang lo tuk vek hi mi hmai um an tong lo nan, kanmah kan duh i kan feh sungah hi keimah le keimah ta. Cu ṭhen, tu hi na hna na ṭuan ti, cu ṭhen Lungpi lamah rawl nan va pek, cu ṭhen hon khi vek pawl si. Inn lam nan tlung hnu ah teh, ziang ka ti neng, inn lam pawl nih khi an lo hring nawn an um maw ṭhe, tak kholh ta ti vek, kut kholh ta fek fek khi vek pawl an khi an lo ti ṭheu mi khi um ṭheu maw? Khi vek cu um lo i, veikhat veihnih cu, na rak tlung lai cu hnipuan thleng ta lo ahcun ti ṭheu. Hnipuan lo thleng ta lo rih ti. Lungawi tuk kha. Lungawi. Okay. Tu cu ti, volunteer hotu bik kan ti ve cu ti. Sia timi, himi ziang ti ning Falam volunteer pawl in hnaṭuan dan thu thawn siseh ti si le, khiu hmun, Lungpi khiu hmun i umtu pawl thawn pehpar in, thumal tete kan sut ding i ti. Hmaisabik ah, tu fang hi volunteer paziat an um i ti, si le active ngaingai volunteer hi paziat hrawng an um ti si. Kanmah volunteer si ni sim cu minung 44 hrawng an si. Active ngai mi cu minung 10, 10 ti kan hrawng an si. Ca pek thei ti, a dang pawl kha active lo, na si lo. Ca pek an lo ti. Hrekkhat cu zarhpi ni lawng a man pek an um i zarhpi lawng an ra. An man zan lam te, nai plus te ra pek kan um. Volunteer ni sim cu 44 an. Zaten active tu ko anmah. Caan an pek ning a mal le tam ding. Tu khimi 44 kha group in nan ṭhen si pei cu. Group kha panga, paruk in kan ṭhen. Paruk in kan ṭhen i, cun cumi group ummi pawl si si, rawl suangtu, cun sunceu khan kiltu, ti kiltu, ti kha group in kan ṭhen. Cusi, volunteer pawl hrang khi, harsatnak bik ziang zat pawl si? Harsatnak cu, tui kan ṭuannak hi tui thla 7 sung lut thlang u ti. Minung cu, laka nga lo, thla 7 ṭuan ti vek cu ol lo. Caan pek a har. Cun, a rei tuk thlang tikah, ṭuan kilo ni kan ṭuan tikah, thazaang tampi, thazaang lak ding khi. Cule, mi cu kha, nu mi nu pha lam nih tla siseh, upa lam nih tla siseh, first wave ah cu thazaang in pek zat ko nain, second wave ah hi cu in theipi lo tuk khi si. Khui ah ruah kan suak ding hmanh ah khi upa pawl tla sut sal an thei lo ding. Cule zo pawl si volunteer ṭuan ti sut hnga la an thei cuang lo. Cumi kha, Kan harsatnak si. Cu si, Falam tla ti tu mizan tiang ah cu positive mi na um na mizan ah khan ti biang suak ti vek si. Hi positive mi na um sungah te hi nan harsa ce maw, nan hnaṭuan dan ziang vek in si, harsatnak ceunak um maw? Isolation ward timi cu sizung ah taktak si ti. Kannih volunteer nih quarantine kan pek cu Lungpi ah si. Harsat cenak timi cu a thawk pek ah kha positive um ve ten kha volunteer pawl tla victim khi panic an ngah pang te ti. Ai, an positive um ti tikah timi ralrinnak kha kan nei cia lo, kan nei la cia lo tikah a thawk pek kha cu adjust awk har nasa, PPE ward sung kan hruk ding maw, ziangtin si, hihi kannih te positive kan si pang pei maw ti ti. Rinhlelhnak tampi kan nei. A si ko nain, khat lamah isolation ward ummi pawl cu ṭhanak cu anmah professional, health lami professional pawl nih an kilkhawi lo. Kannih volunteer cu rawl kan pek i, cumi rawl pekmi tla anmah siama pawl nih a sin an pek mi a sung pawl ti kan um tikah, ṭihnungza camco tla um cuang lo. Mi ruangah harsat ce cu um cuang lo. Mah belte positive a um ti tikah cun lungthin lung ah ti victim khi launak cu a um, cumi te lawng si. Si ngai, si ngai. Cu si ti tu hi Lungpi ah hi quarantine ready cumi hlan ah kha yekkan cawng ti vek ti, ringring mut vek ṭha tit tawng ti vek an rak vek. Cumi ta quarantine um dah mi pawl thawn hi, atu ni tiang a um mi pawl thawn hi kom thluh sila hi, khat hman in hi minung pe ziat lai thiam um dah. Falam ah ummi hi a ti cia cu ka thei lo na ti. 400, 500 lan cu an um zo ding. Swab lakmi hi 300, 400, 500 kan lak hon si ding. Timi cun mah in an pei sawn ding i. Thawk ihsin cu thla 7 sang tikah cu 400, 600 kim zik hrawng cu si ding. Ngai, ngai, cumi pawl kha zing sun zan in maw, ziangtin si rawl nan pek? Si, zing ah breakfast kan pek ti. Le sun ah nai 10 ah, nai 11 ah sun rawl kan pek. Cun zan lam nai 4 ah, khatin ni khat ah vei thum kan pek. Atu ah cu Lungpi ah a um tikah Lungpi pawl hi breakfast an suang sak. A hlan ah cu Lungpi ah kan ret hlan kha cu first wave ah kha cu kanmah volunteer nih zing siseh, sun siseh, zan siseh, vei thum kan suang sak. Cumi si himi rawl pawl hi acozah lam in maw, ziangtin si, siseh le a dang a ṭulsam mi tete, a ṭhuahnak pek pawl ti, a ṭulmi tiang na post pi ta kan hmu ṭheu i, pek pawl ti te, pei ah in siar ah ṭheu. First wave ah hi thlakhat sung lawng hi cu kan bawzah meeting 300 a ṭul mi ti. Khami sin kha rawl pek a si. Timi ṭhe sin cu budget um nawn lo. Suya li le man thlak lo khami lai ah. Khami ah cu Falam i rinsan mi pawl ti, cumi pawl an ṭhumi pawl sin. An pek in hi ta Thuyuk te pawl ti, khami Suya i kha minung pakhat hrangah 3500 hnung ihsin an ti, anmah. Tuni tiang Suya nih rawl hrang ngawt, rawl hrang le fang hrang te, annih pawl Suya nih a pek. Amah belte tu i tua ṭei si tiah kan ṭulmi ti quarantine India lam ihsin tlungmi an si, voikhat ten an lut ti tikah zianghman an nei lo. Cumi ah volunteer pawl nih kan pekmi pawl cu tu i tua ṭei si, tua ṭei dan sappia te pawl ti an ṭulmi basic needs pawl kha kan hawlsak cun puan tek tla an nei lo. Puan tek, pher tek, lukham tek, chin ṭhawng tek tiang kha kanmah Covid lam ihsin siseh, cun volunteer lam ihsin siseh, zatlang ah kan au i, fund kan hawl rel mi pawl hrangah a si. Cule, tua cu yitan ti vek pawl mi tinten ṭul ti, kha vek pawl tla kan hawlsak cun, tu rawl man cun pek ko na rawl ṭhuknak pek pawl tiang kha leisak tu pawl cu cik pawl ti, pek pawl tiang, kha vek pawl kha fund kan hawl mi si. Ngai, ngai. Himi pawl hlei ah ti, tu ne te lam hnu i, in duh sila ti, na saduhthah mi le ti, ṭhen na mah i volunteer hrang maw, si lo le hmanh ah khi umtu pawl hrang maw, a ṭul na timi pawl hi ziangmi pawl tu fang ah hi. Suya nih tangka an pekmi cu minung pakhat hrangah, ni khat hrangah hi 3500 a si ti. 3500 hnung ihsin, amah belte rawl bazar kai na cu 2000 kha in pek i 3000, 1500 kha cu fang hrangah taktak in ret tikah kanmah kut sung rawl cu a thleng mi cu 2000 lawng a si. Cutikah minung pakhat ni khat ah 2000 rawl ei timi cu zing 1000, zan 1000 si tikah, minung an tam, minung 70, 80 an um tikah cu a ol lo. Nang tla 1000, ni khat ah 2000 man lo pek si la. Ol lo. Curuangah tunai zatlang ummi, kan nupa lamah tla siseh, kanmah khi Falam ummi nu le pa, u le nau pawl ih ti in pek in hlumi pawl kha kan bet sal tikah rawl thaw sinsin kan pek thei. Tuah kan pek dan ah tla cu zing lamah pe ti dek maw ti, hara ummi pe ti dek maw kan pek, cun zan lamah cun hi den sa kan pek. Sa maw, voksa maw, khop ten kan pek ti. Cumi kha kan ṭuanmi si. Cun bawm dingin ti si cu tu ka sim vek thotho in, a thar a lut si le cu tuah thei si, tuah thei dan kan pek ringring. Cutikah coka lam ih kan sammi pawl, a ṭul sammi pawl kha in bawm thei ringring. Nanmah bawmnak ihsin quarantine ummi pawl tla siseh, dangdang tla siseh, thaw deuh in tla kan pek thei. Cule pakhat ummi cu asuya lam nih tla siseh, volunteer hrangah timi budget a um lo. Tu nikhat ah volunteer mi hna an ṭuan tikah minung zing lamah pasarih, zan lamah pasarih te kan ra ih mi pawl hrangah rawl timi um lo. Cutikah mi pawl hrangah fund kan hawl. Rawl ei ṭul rawi lo ih hna ṭuan thei lo. Hna ṭuan ih rawi hlah uh ti lawng tla ngah lo. Curuangah tangka kan ṭul rero kan timi pawl le fund kan hawl rero timi pawl cu quarantine hrangah kan hawl, volunteer hrangah kan hawl. Ziah kan hawl ṭul ti le cu ka ti vekin hna ṭuan an si, ṭha ten pawngkham ten. Lo le ne ti bik in ti, hinai volunteer pawl hrangah siseh, khi umhmun umtu pawl hrangah siseh, a hlan ih isolation ward ih umtu pawl hrangah siseh ti, thil thu paisa sumpai in maw, thilri in maw, a thu tu siseh, cule hmanah mi dangdang in an lo bawmtu pawl hnenah a lungawi thu na sim duhmi na sim. First wave, COVID first wave, second wave tu tiang ti in bawmtu nu le pa, u le nau pawl nan parah tampi lungawi ti ka sim duh. Ziangahtile himi hnaṭuan hi, harsatmi pawl bawm hi Pathian hnaṭuan lakah thupi bikmi a si. Curuangah nan sumpai sin bawmnak siseh, thlacamnak in bawmnak siseh, thilri peknak in bawmnak siseh ti, si lo ih APS ka te kan bawmnak siseh, himi pawl hmuahhmuah hi volunteer hrangah cu thazaang tampi a si. Hmailam kan nornak ding hrangah force in pektu kha nanmah ih bawmnak kha si. Curuangah nan zate parah kan lungawi, kan zaten a ṭuantu kan um, a dunglam ihsin force in pektu kan um. Curuangah tampi in bawm uh, nan bawm cianak parah tla seh, kan lungawi. Himi hi Pathian hnaṭuan diktak si timi kha sim duh, ka lungawi. Charity pakhat hrih ten. Himi innpi hi ka theih dan a ti, AG Church hi innpi ti vek si, himi te hi khuitin si um dan hi? Himi hi January, May thla hrawng ihsin volunteer kan phuai ti, cumi ihsin rawl kan suang sak. A thawk ah kha Natala rawl kan suang. Natala rawl kan suang. Asinain tlawng pawl kha phon thlang ding an ti tikah cu asuya ingya tu a thak a ti siseh, ingbin hmuh ta siseh, cun Natala ta siseh, rawl suangnak kha ngah nawn lo. Ete tlawng phon thlang tiah Pu Tat Si pawl kap tu ding bang an ti tikah cu rawl suangnak hmun kan nei nawn lo. Kan nei nawn lo tikah, ka pa hi AG Church ah pastor a si ti, ka pa kha kum ka dil, COVID committee nih tla caan ti nih, hinah hi yang tu tidai tla ṭha. Falam ah tidai tiang rori si ti, tidai a ṭha. Cun ni ah tla tat test tikah, cule mi hi AG pawl ih quarter a si. A si tu hi kan hmangnak hi thla nga sung a si thlang. Ngaiten cu AG Church parah tampi Falam volunteer tampi lungawinak kan neimi cu annih ah in pek tu bungbel kan hmangmi pawl tla anmah ta si thluh. Yang hman dil lo tu ni tiang thla nga sung kan hmang rero ih, a hmun tla siseh, meisa man tla siseh kan pek hrih lo. Yang hman kan pek lo. Free rori in ni ah in pek ih, curuangah Falam pumpuluk nih ti, AG Church parah hi tampi lungawi tampi kan nei timi tla sim duh. Mi AG Church hi anmah ih quarter a si. Cumi ah volunteer pawl kha host in tuah ih, a in ṭuantermi parah AG Church parah tampi kan lungawi kan nei si. Lungawi tuk kha. Hmei an ṭhuk rero lai si hi. Zanlam hrang rawl pawl. Thlun awla. Yeah. Thanguk tla thlun awla. Phone tuinak cu mi pong nu sia maw? Aw. Pakhat test ka nu na hrang.